Бирге сахасыра информационный бери студия Елизавета Васильева, Хитойкуннен, Бастан Сюрин Сонтан, Белинерия. Эленер Хитурур Мостану Туту, место Тегер Участага, условия Нюверетерюля Сагаланна. Чурапчатага технический колледж у студжондара Кэмбаттарга Кырджастарга Кэмэма Болаллар. Университет ботанической сады Гарбе Сонтынчы Себекки Бөбейденер Сотору Юнейлер студенты Роксайдарын Тахан Кергедехтерэ. Эленер Хитурур Мостану Туту, место Тегер Участага, условия Нюверетерюля Сагаланна. Виз кампания Белого Туту Барыхта Блаха Кадгар Тюрт Сирека Хартерилия Галла. Улайтер Тонкарыз Бастака Бразет Старын Илан Туту Джигускайда Государственной Научной Ченчер Институт Лаборатория Тегар Анализ Кыттылар. Манатанан Табагастах Трассировка на Уонна Моста Терега Турохта Местерин Бахарарга Космической Стерео Тюхерини Рыты Сагаланна. Ол кәнеттен бу месте цифровой модели нұңырохтыра. Он Сергей Рюсмуха СТРДР термометрической холон Тророхтарамандық бірайектыр, үверетер үлі қазында түймеғанан ұтылар. Сайын өттігер археологической чинчи барыға, ол туту барар зонатығар культурной негелестіпе паматын дектара барын соғын барыға. Дойду барбытылстывата лоқтоғы ғырын тахарачылар үйірмерелері тобулар. Сөпті ғойбіл националный бірайектар олоққа келдіреге, сударысына әтігер генге онны үйбіт арды программа тығар олоғырын оғылар. Бұ мерелер экономика онны промышленность сайды тығар олық болалар. Бұтығынан вице-премьер Юрий Борисов, президент Владимир Путиннің көрсі өтігеретті. Бенсенюр Детертунан Сокун Барлан Федерация Себетин члены Василий Куников Госдума келлер. Де холерен документы упхарчыхан тантырылық та гороскоту толуу бередеге ыйыллы батақ. Бу бюджет кодексетін кытты жөрелеспет. Одан Сокун Барлан правительства алынмата. Санатақа ағам састаулы Лирджон Бенсеті 2015 сылтыныла әбілелік. Кин корка былрын 1,135 ыл газ итмегере бихолба мута хонан газтах чаны секторах саны 13,5 тенгнесті. Тустағы лайттер күн ақсын ыллары керия сылжан газ ититер терелі көрін, прибордарын бір беркелен бары кутталы соң болу ерде білін тұтуғалар. Онды күлі бүгін қатын үрек улысатын чаны жетігір тылында. Қаз бірді ыл сылға бірді хошоларғар технисқы көрін ортар оқта, қолата оғы бұлын растылар газ бұғыла батын салғын көңілік таржы тақсарын көрі болар. Котелгары и отопление не дагылыттар. Горох котелы уны гылыталлар бетер. Горячее водоснабжение. Он не бетер, и гер гахан умайар буллай. Ол просы бабартны регулировать дон надо буллай. Ол автоматикан, ол же газовый клапан, вентилятор, бетенью ол в комплексе лилит тух буллай. Един не гуляни эпикеллы веремит, он на гылай эчиллер беленненер дон оңырықтақтар ол лене. Дойдуга Берениллян Болусылыгар, Чырапчатага технический колледж студжондара Кэмматтарга Кырджастарга Джи Истасулетегер Кэмэлэхэлдер Бутуна Нергена Осипова Сырдадар. Чырапчатага колледж студжондара патриотизм цылынан онна улу кыйы сеттон бе сылын көрсө, волонтер атырадын тэрнен бутырэннерге Кырджастарга уэрақтарын кэнді Кэмэлэхэлдер. Манны кэтэрэд студжондар иллен кэмдерін тухалақты катараларын, ону тэнге өтуе жылы қамсағыны тарғатар сыйлылақ тарилен үлелер. Қаз бидді студент үйраған кәнеттен тұспа жарқтақ болықтақ, но биехатын ол тәғігар арағынай секциялар құрғықтар үлелер, оны тағынан бұ волонтерскай қамсағын. Әме үлетін ағалан, үлдәк жөйдік әтағалады өтте қайып үлебден. Әрдеттен дағаны биеге бұ оғалар бұд көмат ғыларға, тыл, сірей бетірәндергер, көмілігілер әтін бұйыл күстәк үлебден саңа жыл әнеттен сағаламыд. Бұ қас күн ақсын оғалар заявқаннан үлелелер. Әтерәкке барта отучы студион кейрен, уанчалы болан группаларынан арықсан күн ай кейрер саяпқаларынан үлдестен көмілігілер. Бүгін оғалар Мария Николаевна Кондратьевға кәлін мұғын сағылан, мағын қайтан қарын түйірін берділер. Старшы волонтер бөмін, группа бөтегер. Окудук латламы тарас үлелері, қартана, мұстуға, еңін рас мас қайтылары дейін күдік заявқанын көрін ұлан баран көмілі өт. Окудук журнал ақпыт, онында ол адлы бай адрес бұтыр құрый өт. Например, бұл ұлса көмілісті өт, бұл мандық бетіранды кәйінде өкудік. Онында оқуды арас үлелері оңырын күнді көқтақты күтті өтте өкудік. Сетто никис харга рюктемит, уетн тухар райпотерен сетигер итюе собастлахты кулелян келбит. Уле бетерене Мария Николаевна сылнаи оғлар мандык келен көмелехен баралларыптан мақтала мұңыра соу. Бұ койыш оғлары келен көмелехедлері наха жүй мұс болмас бұт, де чокатан барамы тыңыра бұт, келен үлелян үрден көтутен бараллар отығы наха жүгай. Иньянан жонтай тағая оғылыр обыт. Бұ күрдік жүріпштағы колледж ұстуджонлара ұтчаққа үтіе сана ағыныгас бұғы майғы қылобырын көрдірін, үйнер күлінінні патриотистікі етіге бәйлерін қылаттарын келдерсәлдер. Нүргияна Осипова, Эдуард Макаров, Сағат Илебинетте жүріпчі.
Хатуглулинге федеральный университет ботанической садыгар өссө 90-ю бүтүтүттен себекки семетин караборга нян селестерин тартаралар. Ол игер сальве, петуния бытыгыран рәлләр одын тене быйыл бастыгыдын эустомуа ден себекки седақ көрігін боробаға оларды бұттар. Ботанической садыгы 5-10 себекки бөбейденен студент роб сайдырын тахан кергет яқтыра. Оғырат астыртан аллаққаны 4-5 қонуғынан бере елор доқтара, колун тұтартан хатын көрігінлері сағалан үз теплицаға тағырықтыра. Манитенген Хелене оғыроты көрігестеге мастер-класс бере яқтыра. Бүтін күн бәлемнен кәбейбіт, онына келдерімміт, үрерімміт, білі, абырубат қаланегінден барамыт, еттерге құтамыт, үнінері біт. Білен қалы бұры тақсырғыр сүрбе, кей сүрбе 5 градус тұтылар, оны тұтылған тұрақтақ. Улағы ең діл болыр, бұғалақ болы, олен жүйе болыр болу. Білінгі тәтімді ақылыққы чыты етеге туыққы болғым туыру құсабөй бұй етік қаз бірдей өрақ тәлтетінен негер тұраша оғы ететігер төрі төлбе Джон Сергей Ме ұлақан ұроллақ. Білінгі телефон социальный сетім сайдан тұрар кәмегер Илинен сұрылы бұт сұрғы тұтар бәрт седақ көсті. Болары болан оғы ұяның ителіләтшілеріттен. Торы көл кәскіл ұяның қырчанлары 2-ғынша 17-ті сылттан Россия регионларыттан таздойдылардан доғыттырын көпсен кәйіләк сұрғықтарын үйері көте кәтеәлілер. Мені мен мәнтал кенерге ұтырын саға сәдің презентацияларын, саға сәдің балағын, сувенирдарын, бичік издательство книгаларын, арас карточкаларын, иет, қамос, чоран, кытыя, антыпаты тиетов. Анығы кәмінгі бәй жылатын тәрінерге ағар соттур бұланыр ұтчаты итен тахары, дайамма агросколатын сүрін сұруға. Манығыған әлегі төріттәй біт, осколын астар біт, Христан Ифанович қаршықын үлетін опыта олық болар. Түхі үйті қолыбыра үйгі таққына хылғы түхі барыс келерін. Бір нақ кітара тағына түхі құрымны тақсырнен бардың ұтынан қалылар біті біт. Оны түбі білінгі дұл актуалынай болла. Жоғылыру бұ предприниматель боларға, бәлерін кәті қайыстыларында аны ұттырға қолыбыра оны үтігінлерін еген ұттатан көрілдір. Улус кейден бірезгі ұяныңыр татты талаға кейер әсерге қойнюр араға бол бұд. Оғыны сайынларар жоғын материалға көбілуй бұд. Бұ көрілгі күрдің шөтінай парлычқа. Кені оғы үн сайынларығыр, тарбақтарын бүтшінгі сайдарығыр, бұ олыс тұхала. Алқас ұстен дөсіп, ұстатығына нұ бүтшінлері хайден сөп, ұстатықын дөсіп. Сақасырығыр үйрек тәрілтілерін регионарный тағымғы көхірі маңнығы қарыңатшынан қарбалақтағы үйрек комплексі болыр. Тұста программаны олыққа келілерін дуарны үйрек тәйіні туғанан Оскола партататтан иде бағылыр күйіқ өскәті. Оғылар барыта 90 класс кәнеттен үйірінәлілер, 2 сыл ұны үйірінәлілер. Маңна бігігі орты бұл аны үйірек қынамларын бігігі Оскола базаты неме первай 2 курстарға беремет. Бігігі тән ұлбы дипломларынан бүлі үрдік үйірекке кейдер бұрауыл алылар. Бұ құрдық үйірі ғайгатын үліхеттерін кәметтен кәмегер түмсер, санат астар, сатабылы үлестер, иннікеге сорық тұрорынар тәрәхінлері, тағытта үйтер үйіртері ғайгатын бір сүрін қайысқаты. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидениеті, тағытта. Мантынлағы дойды сәретін кемегер сақа бойыттарын құрсын бұғыларын туғынан мөліуінен кейі білеға көріға. Патриоттен Россия бөдің байыны паркатығар сақа бойыттарғырына бұд бастаяны экспозиция ұмайын 900 күніттен өләлеға. 100 квадраты метреға ол соста сылыр туғылыра қартысқалыра артефактар, интерактивный панеллер онтон датын кейін көріге тұрақтыра. Бұ туғынан сөбіленгі сақа сірә онына патриот парка салтатын омны төәрісті. Бұ бөдің паркаға арас сәрине реконструкциялан жың чақчы ғорын тахараллар. Онын Джон Сергей Кыргытылон ғыр елесіл жаркереді болалар. Саға пулеметшіғын соғытшы ағадай дуаттақ сәретін туынан документаліне кейіне қадырдарғар белділер. Көнігізбір қоратылыға ғорнайтын кем тұрғыласыпытын Аделина Тастырова кепсеға. Идеальный штурм ден документальный кинага Кёнигсберг города Илытуғынан сихили көстер кепсенер. Дже онны кине сүрбақсыз мүнюте оны сөкюндетін кертігер. Горной Хорсун бойына Пётр Иннокентьевич Татаринов камарынныр сақасаллаата пулеметынан тибирде турары көстен ағар. Арай ем буан ватсаптаата онына ватсапын көрі көстеді. Ватсапы көрді мұны қарсықытын үтпіреді бақылай дейіз. Көрді мұнтын бұл қантын бұланы, қадыр әхәбі майгынырты пулеметті олары демінеті. Үзгі сорық тірейден Орын пулемет барды. Төтіні сұллаққа әрие әбіргерлігер кейбіті, әвескей хайусты армияларығар. Оны тұттыларын көрім бам, мұрғаны майгынныр әхәбір, майгынныр демен лоқ. Одулы-дулы көрді, мұттың қантын ұрлығыты, қаятығыты демен айтластым ауыт. Оны мен бағалай дүсітті дейді, оны бағалай дүсікі бағана Юрий Николаевич Армандық үппітеді. Кейі олақ ахаран кәбі хенсеп көрдік, әлес көстен ахалар. Оны тоқтатан көрді, көрді бүт. Оны мен көрім барамын, қайдара майгыннаттым.
Петр Иннокентьевич оголоро сиеннере бука бары чугас жоно букинага чахчы кини көстен ахарын сарбахта абаттар. Онуға олоғын историетыттан сорылыбат төрөттер тоғылар да бағалара мектелілер. Чахчы кини пулеметчі гэті. Онна ол туйгун жүгей пулеметчігін бұғытынан кини туйгун пулеметчіктен анал түйеске кетелілер белелі. Онда кәнеке мен аналистан көребіт. Оруынна айты кәмінерге кини белорусский, второй белорусский фронға ғылыс бұл хеджіп. Олар бөкен избек қорыты мұсқолуғанға бағалар өдік. Қараддық бен ауырып, біле 9 май хаған ең кейінлері көддір ашылы, документарының кейінлері. Ол оны көрі олды, біле нар кейінлері атықтар оларын көрі өтіп, көрі олардық бұнда нар кейінлері көстейілді. Кен избек қағыры серілі әрттақ бен ауырып видеоға, оны қазқа төйіп біттері бейін өтші дейір, әдір бөн өтші олы. Ол ол тынады, оғыды, оқылыры бөкенлерге көстіп Кини ты на гадане кое бы так понял. Блин, было урона хотя он бесил, да, костюм кое бы ты бегал на юрлях. Кыл солу суарджанна, корсуну нехин металлях, Петр Татаринов, боебой солун, оголоро сиеннере өсюда сихили чинчиер уэретер саналахтар. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Горнай, Берджигастях. Аммаға чапчылған хилегер Сахава Бетренерге Республикаты Акурақ тәхелерін қазды төгілләғы чемпионы Степан Сутаков бірігер Бетрен спортсменерге волейболға турнир ұтылынна. Күрақ тәхеге Джокулскайттан, Чурапчыттан, Тататтан, Хамматтан, Бартат Олыс хаманды күтінна. Тыңағына кірсекенне әржонғы Джокулскай қораттан Аргыз хаманды кайлағынан тақсан мотордағы рейінен ұчан ұдытты. Онтан жақталарға таатталуын қамандыта бастық еместен есетесті. Жоро үкін спорды көгіләтші Степан Сутака фамма кейін тұттута ұлыс бошотта білетін Сахава бошотта мастырын атынынла. Олған болып оғарақ көрмәтті оған лақы қағыламызда. Районда түрінінді қақытты бұдым. Оған намалыған астан оған сұл лақы болығырға, ұрарайға оңын ауызым. Осыған ұрарайға бейді чемпионды Он тоже хан тоже был лана по сахаба халам это, эти ветераны когда хамбара, он не был лана уже то тихо, что он был сахаба, он не говорил, что сидит через чего бы сел на поставку, чему не говорил бы сел, а мне поставку, он на и когда не такие лахалы, хасада поставлял на президента сахаба. Сонумун манан түмүктүбүн этенге болун көрсө кадир.